Rong asarami atuming ding trok ningkan isegami pikapaman pon. Thereponi phai hiniar ni sardo an chingrum lonang khelong ri lapen jutang kang thora farman patipi en ponsi sertalin auditorium hall KYF cultural complex taralang solong karbi rong asarami atumpen ingding trok ningkan isegami pi paman pon. Melong pregjam mahawara rong asara tum nang chetong dunsi koson si rong along gachari pon nang jilapen koson si claim dam nang jima buthak ar sigjik pen chethan chimum pedepon. Sonsi bangso melong aluhiaman pen karbeng long Ottermas council CEM Dr. Tuliram rong hang EMs MLA lapen MP atum sitame chetong dun si mesen pen mei pachun pon di puben sar jinong kronang palia birta Malong News. Karbi rong asaramai tum indeng trok ningkane sek laso krung saya mai dulu lasidak tara langso karbi people hol seltalin auditorium holong selang rim dulu la selang tuman ki pekceng lo dak seltalin auditorium holong kari ningkane sek karbi rong asaramai tum krung saya mai gitu la penalang tum pinpuro nang pian ta menili ninga klong pendeng pono la pen picun pon popu la pen pinpuro lo nang pipen angtan ta me alang tum maniarong sar abang ke la sopir theben dam nang kok sining plang dera tum phan hala tum phan ke alang tum cirung cerek selang tum ahem asor phan mate pasapi phan la so kerap tu sta nilihin pen mate karbi autonomous council CEM relief phan hin pen tame suri phokep pipon popusi bangdak pondo Sarpini la bang sorong mai ke tengan lo amai ke dolong ko anang ning arong tan thang. Ning arong pik ethe rong ka chukim ke la ke karbi rong asar tumino la pen mekar ke to ansi ki pek ji nangli nili yong si rong asar chuji puta chulong le lage thela mekar tum si pek ji nang ke pini ke na ke karbi rong asar lo dei ba rong asar lo nang ke abasa pido po rong asar ko la pen mekar tum do don kon ma do don pharu sino don phokep no don thokep mo la ke hola mekar tum si pek ateng na si ada ke rong asar chulong ni rong go so se Itum kelang bom lake Malong News 24/7 ham phanga pharman klar da kabirta.